RTC datai baru ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Oh beketu ku iya peninga. Dia da tubuh aku ukai ke datai nusun ke leka pantun keliling dunya. Ukai mega aku deka ngerintai ke sanggai landu sebana. Tang, uhh, semina maku tu dunggal menyadi wai. Datai deka ngerintai kitai tusun sera. Nya pama meh. Dikena kitai ngemata ke sayak bulan segala lemai tu peninga ngambika kitai teperindang lalu lantang semua iya. Begulai kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Ya, tabi bala peninga semua begulai baru kitai ke lemai tu ba tusun ke 46 Kayau Burung ngagai menua Raja Labung ba siri Danyi Pengelibau tu kujung ke agi bendar aku nganti hari ke teduh ha ujan hari lemai tadi menyadi nya alai engka bisi laun mimit tu datai ba kita. Ngarap ke line mega manah endur aku upload iya peninga. Aha kitai beperindang baru ba siri Danyi Pengolibau tu. Bala sida nyabur sebayan ke benung di menua Raja Labung. Tak benung amat nya menyadi ha. Munyi ke kung leka kita ba ujung tusun ke 45. Semina nyabur sebayan aja Ke agi di rumah panjai Raja Labung maya tu iya enda nginsit agi chechegit bediri. Sepengudah iya ke nelan tajau tuak. Pia mega bala sida unchau unching ke ngesan tubuh sida apai nya tadi dah. Em. Pia mega Bujang Tawang mega sama bela enggau nurun. Nya alai laban ke bisi rungging mimit tanju sepengudah ke denjun Bungai Nuing, denjun Uncha Unching enggau Junau. Nya meh dititi sida iya nyentuk kaki sida iya menyadi lalu negu tanah. Oh di tengah laman. Lebuh maya sida tu tadi ke neregah ke terimpu di tengah laman munyi ku aku deh. Kada ulih nya lagi pansut ari pintu kuta menua. Nya alai lebuh ke ngenatai ke terimpu di tengah laman dia deh Kumang. Iya tu tadi lalu bejaku munyi tu ngagai bala sida nya tadi. Nyadi orang bukai enda entu ka nyemak menyadi laban sida pen nangi ke Bujang Tawang laban Bujang Tawang meh tu megai duku. Orang bukai nya nadai megai duku. Em aa laban sida nemu anak Raja Labung enda ga nya sengapa. Nya alai lebuh orang ke jauh bala jejaga kuta menua nya meh Kumang bejaku ngagai bala sida ke bukai tu. Nyadi kita anak endun anang jauh ari pangan diri. Diatu bala kita endu bini Uncha, bini Unching, bini Junau semalau lemai enggau bala ke bukai. Jeput tanah nya. Nya tuju kita enda tau enda datai kitu ke. Tu tanah de menua Apai Sabit Bekait. Ngambi ke dudi hari kita enda tampak dipeda laban kita belindung mentara tanah tu. Ngelama tu nadai kala utai tu dipadah ke. Diatu kita ngambi kediri empu genggam dun. Ambi. Ngambi ke pegila lusa kita enda pedera renga. Sepengudah pulai ari menua tu. Lalu tanah ke digenggam kita nya enda tau enda nengkah di dapur kita di menua Emperan Panggau. Nya aja utai ke enda tau enda. Ngambi ke ila-ila purih pantih uchu ichit kita ulih nyaga diri empu. Nya alai anang enda begaga ke dapur. Pia ko pesan Kumang madah ngagai bini Junau semalau lemai, bini Uncha, bini Unching. Ha. Pia mega bini Pengayau Ranggi sama bela bejeput ke nya. Ha, debai mega nya menyadi. Ngian mega nyeput, Benang Mas mega nyeput. Semua utai ke patut dipadah kini memagang. Nya alai, endu Benang Mas. Laban iya tu ke sigi enggai enda nemu utai. Nya iya nanya bejaku enggau ini iya. Kati tu ini ngelesap ke diri empu kitai ini. Enggai nyadi endu. Enda kitai ulih ngelesap ke diri empu. Laban ini ditu ini di Dayang enda ulih baka kitai. Iya nadai ajih iya empu agi. Nya alai endu kitai enda tau enda bebagi. Bebagi kenu ku aku. Nyadi seduai dingian enda tau enda tinggal ditu laban kitai sebaka kitai sama. Nyadi seduai di enda tau enda ngibun ini di indai Bujang Tawang. Nyadi aku enggai nyadi enda mupuk ari endur tu laban udah chukup dah rintas pengawa aku. Aku udah nemu nyadi ke bukai nya ndai buh ku madah ke diatu. Kenuai ini di Lulong enda tau enda pulai ke Panggau Libau. Din ke enda tau enda dikemata ke enda tau enda dijaga. Nya alai pesan aku ngagai dik Dom Bujang Tawang. Enti di udah beketu malik ke mua anang surut ke belakang. Indai di enda ulih dibai pulai diatu semina di tengah-tengah tu aja. Ditu mertanah diatu ulih ngemata ke iya. Kita enda tau ninggal ke endur tu. Pia ku jaku Kumang. Nya alai Kumang maya tu peninga, iya lalu nelai endu Benang Mas. Enda nemu nama utai ke padahka ngagai endu Benang Mas. Nadai orang ninga. Endu Benang Mas aja nemu. Nya alai dia deh Selampai Ngian mega lalu ditelai ini iya. Semina Selampai Ngian aja nemu. Semudah ke telai ini iya baka nya dia deh Selampai Ngian nyadi lalu mansut ke selampai iya, Selampai Ajih. Ada deh bintar ke iya panjai amat lalu besai deh dinding ke iya maya nya. Nya meh bala orang jejaga sedadu di menua Raja Labung meda utai ke nyelai. Meda bala sida nya ke tak ngurung diri baka nya. Huh. Dan ti ketuai sedadu jaga bejaku nadai ga bejaku. Dan ti Raja Labung ari rumah panjai nyin tadi ngerah bala sida iya ngasuh sida pantap ngasuh sida munuh mega nadai didinga. Kebuah baka nya menyadi laban paran nyabur sebayan ke nyelai enda dipeda sida iya endang te meruan bediri degi mata iya segala merening bala orang nya mirah mata iya. Haa. Tu ke ngasuh Apai Bangau Labang, Aya Remang Berua enggau Raja Labung sida tiga enggai nginsit ari rumah panjai. Huh. Jera kita tiga enda tegepang kita meda emparan nyebur sebayan. Tu nyudah ngalih. Tengah hari tu peninga lebuh maya tu. Nya alai lak kitai dulu ke ba rumah panjai nya. Kitai agi ngenang sida Kumang ke dibaruh tu. Nya alai maya tu, dia deh endu selampai ngian kia ke mintar ke selampai iya nyu bedinding baka pua kumbu. Maya nya, nya alai semua tubuh sida iya didinding ke ngena nya. Nya meh orang ke jejaga orang ke ari rumah panjai nadai ulih meda sida iya agi laban ke udah bedinding ke ke selampai iya. Em tau endar ga utai nya. Nya alai lebuh maya tu meh sida Keling. Keling lalu angkat, Bungai Nuing lalu angkat, Laja enggau Pungga lalu angkat. Dia deh Keling lalu bejaku munyi tu. Nyadi, kami empat deka mulai kediri empu baru ngagai tubuh uchu, ngagai tubuh emparan nyabur sebayan. Tubuh iya dikena kitai ngelaban Raja Labung. Nya alai kitai enda tau enda pulai baru. Tu meh chara kitai ngelesap ke diri empu diatu. Nyadi tu pesan aku ngagai di Uncha, Unching, Junau semalau lemai. Pengayau Ranggi pia mega pesan aku ngagai di Enjandau Batu Ilau. Enda tau enda ditu ngarung ngerubung diri empu ngena selampai tu. Seagi-agi emparan nyabur sebayan nadai didinga manjung, nadai didinga munyi lak ka. Kingat ke jaku aku. Anang guai ngena duku pesaka tuai dulu junau. Anang guai mega mansut kilang nerebang kumbai dulu. Seagi-agi duku enggi pengayau ranggi enggau enggi nyandau batu ilau. Empai dambi nyin ba entang Raja Labung. Ti duku nya empai sigi empai bepantap anak guai macam-macam. Titih ke jaku aku pesan aku. Pia mega endu selampai ngian anang buka dulu. Pagar selampai ditu enda tau dikerebak ke dulu. Nya alai ngagai di endu uchu aku benang mas ke ngenyeling perenching ngenyilau panas. Enti bisi utai enda ngenyamai ke ati di dulu pansut endu. Di dulu mantai ke terimpu kulit ari. Ari selampai tu ngagai di simpai jantau enda tau enda ngadang enda tau enda bejimat. Kingat ke jaku aku bejimat dalam semua pekara laban tanah menua tu tanah aya kami. Tanah Apai Sabit bekait endang tanah sumpah iya. Kedeka iya degiga iya orang ari menua Panggau Libau enda pansut ari menua tu. Nya alai aku ngatai ke terimpu kitu. Lalu pia mega aku enggai enda madah. Ngagai bala uchu aku ke indu kita nya titih ke ini. Ini kita tau indai kita titih ka tama alam tinchin iya. Pulai kita ke Panggau Libau. Pulai. Nyadi di uhh indai Bujang Tawang ka penda ditu medi nganti. Seagi agi karung di empai ulih ambi nyabur sebayan di enda ulih pansut ari menua tu. Enda ulih pansut. Kingat ke jaku aku. Idup tauka mati utai kena tau enda dambi. Karung sawa nya enda tau enda debai pulai agi menua kitai Panggau Libau. Nya tuju diatu kami tama kami ngenatai ke diri empu. Nya alai ngarap ka emparan nyabur sebayan ulih nyadi ke dinding, ulih nyadi ke terabai tubuh bala kami. Anai irau. Di igat anak aku Bujang Tawang anang irau igat bala kitai memagang tu. Munyi ku ini munyi ku indai di tadi. Enti udah mansang ke mua, anang surut ke belakang. Pia dek jaku-jaku Keling menyadi lebuh maya sida iya ke dalam dinding selampai ngian nya. Aa ke udah dipeling ke ngian ngena selampai iya ke nadai dipeda orang. Endang te bendar endar Keling. Madah ke utai ke patut ngambi ke sida bukai nya enda saru enda kaju ngereja utai ke enda patut. Nya alai sepengudah iya ke ngengkah ke jaku nya, nya baru iya narit ke jari bala menyadi iya sida lalu lesap. Lesap deh Keling, lesap mega Laja, lesap mega Pungga, lesap mega Sempurai. Em. Nya nanda ke sida iya peninga nama kediri empu ba tubuh emparan nyabur sebayan ke enda tau duti ngasuh danjan. Nya alai bala jejaga enda ga irau laban nadai meda orang pansut ari puak kumbu ke kumbai sida kumbu besai tang sida enda nemu nya selampai selampai ajih ke ulih dibintar ke besai panjai. Em Nya alai mayuh ke bejaku munyi tu. Enda sida ulih mupuk. Nadai sida iya agi dia sida kapa sida enda belindung meli kediri empu. Huh. Ukai nya enda ulih dibanchak kain nya. Ti dipantap kitai rintas meh kain nya. Aa nya jaku sida iya ke bukai ke nyaga laban enda nemu reti. Nya alai pia mega Kumang. Iya lalu ngemai orang ke patut dibai iya mupuk pulai ninggal ke menua nya sepengudah orang nya nyeput tanah laban ke enda nyadi begawai laban adat nya udah baka nya digaga Raja Labung enda nitih ke semaya emparan nya bor sebayan laban orang nya udah dulu mungkal nanjar ngaga pengawa aa sigi ukai begawai tang deka bambi ulih ba menua Raja Geruna ke deka bala orang nya parai ngambi ke empu menua Raja Geruna. Tang diatu, kelebih agi Raja Labung udah nemu orang ke datai nya ukai semina orang ari menua Raja Geruna tang orang ari menua Panggau Libau. Tu ke ngasuh semua utai tu enda tau enda dikerundingka iya. Enda patut iya ka begawai. Keling bisi datai ngagai endur iya. Kai nya beli Raja Labung. Nemu keba iya anak pesabit bekait sekumbang ke langit. Nya alai kita ninga gela menua nya menyadi. Menua Peruai Langit Landai baka bingkai tanggi layang au aa endang segi semak menua Pesabit Bekait baka kepit bingkai tanggi. Nya iya. Nya alai dikenang kitai emparan nya bur sebayan leka kitai ke sida ke tegah laman. Lebuh iya ngasai ke tubuh diri empu ke udah endur sida aki iya tama. Nya emparan nya bur sebayan maya nya menyadi. Hah. Dinga ke kekerik ngeli iya. Nya meh Raja Labung, Bangau Labang enggau Remang Berua ngasai ke amat nyu enda nemu ku. Gegetar geladak deruai maya nya orang bukai mega bisi ngasai ka. Dipeda sida iya tubuh. Orang nya ke bediri enda nemu ku agi. Huh. Ju berasap dipeda sida iya. Nya meh kaki emparan nyabur sebayan nemu ti kena baka bara api dipeda. Nya sepi sida iya. Tu meh maya emparan nyabur sebayan enda tau enda madah ke sapa iya ngagai. Raja Labung ngagai orang da menua nya enda tau enda nyebut diri empu. Au. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu menyadi sigi enda salah munyi ku aku nyabur sebayan enda tau enda madah ke diri empu sebedau iya ngereja ke pengawa ke amat ke kedeka iya lalu bala burung ari tuchung bukit seberai nerebai ke terimpu ka nachah ke menua nya nyabur sebayan enda tau enda madah ke sapa iya. Au. Nya alai leka kitai dulu menyadi au enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga. Mupuk aku.